manang digara diberikan secara cuma-cuma. Alai anggupan idalkion ya kana mabalu sude di dokisirakan mereka membawa dan menunjukkan pakaian baju mereka yang dijahit oleh Tabita. Talenta na adong di bana dipakai ibana dalam laho makobasi imahuria. Karena dia melihat dengan talentanya, itulah dia melayani kerajaan Tuhan. Dan marungut-ungut ibana, dia tidak terpaksa untuk melakukan itu tugasnya, tetapi dia lakukan itu sebagai persembahan kepada Tuhan. Jala dok sinakian ima marsahit ibana. Laos marujung. Mulai dok marsahit ibana laos marujung. Ada merlapata do di si ima kalau dikatakan sakit, maka itu berarti bahwa ada keterbatasan kemampuan manusia. Kalau nabudari, tarsonggot dosita, ima mabege barita di WA, ima nama rujung sahalak dongata, dong makatai hami dot keluarga, buasa harua, nato pudu harua niku, ima da amang, sebetulnya ala songon omado, adong penyakit asma, dari KKI, asma jalan na selingot na ngapalan perwak kami. Ay biasa molo loja basesak badung tenangan nomuse mula do na ngapala itor sigop nina ala na kebetulan lebarani harwa ipaksa na mula ulaon mabayan akakue pesanan ni halak. Tapi topuman at tuwari so na kunay pingsan sesak pingsan ibuat rumah sakit di dokon ngalewa be. Artinya apa mau dikatakan di situ? Bagaimanapun dalam kehidupan kita, seperti dikatakan sakit meninggal. Keterbatasan kemampuan manusia. Alani ido hita di bagasang uluta, mulai doko do ada keterbatasan kita, ada ketidakmampuan kita, di sido hita di bagasang uluta, di doko jangan paksakan. Lo sidon nonanggak ka namar tading ati, unang paksahon, unang gabi stres ala na, parheheon ni parupuan, apalagi akaina. Apalagi molo semua orang anon, berjudo panitia, ibado sudah satu juara, opat ibado hadiahna. Namar lapatan ahado sudah do kita juara. Ala nido so tung gabi ado nga na stress ala tahlu. Palagi mo la kamata so tunga na cerewet at tunga mata. Ya la mga marsalok ko 200,000, 250,000 baju-baju mo pedo akan asi. So tung gabi marumutungot. Warna pe parheheon ikom maras ni roha do warna pe ima kita mau menunjukkan kemampuan kita talenta kita melayani Tuhan dang nagabi hajuaraoni. Nang sigulu tota alay parsidohot tita. Mulai dok silakan masih dok do marujung. Dia mati meninggal bukan mati suri saja karena apa? Dia sudah dimandikan dan sudah diletakkan di bilu pargijang nedok konakyani. Ola paima pananomon nama alay sona konai pitor hato do diingot keluarga solot na ale-alena bah ay disado si Petro di hutadui dok maalap ma ido na idokon na jala ido na masa di tonga-tonga ni ngolu ni hak kristenota di tonga-tonga ni ngolu ni halak batak di tonga ni ngolu ni namar huria hatop di pabuah alaniaha sukacita yang dibagi-bagi, maka sukacita itu akan semakin besar. Duka cita yang dibagi-bagi, maka duka cita itu akan semakin kecil. Gabi tarapul. Adong
halak naro madungani hita. Adok kalak nagabe mangapuli hita. Jalan dok nakin si Petrus langsung datang. Ro akan atau ropi. Aka ina nama balui. Nasa tumatangisi. Na terlalu sensitif na sida. Di panipakilalan. Tangis na sida. So na kondisi Paulus. Tangis mahamu. Rakdo na tangis. Mekel mamu. Rakdo na mekel. Alianggoy partikiat tanwain. Dampak positif ni barita nauli. Di rumah duka pe ngamar tatahita. Itu kan ngamekel kita juga sudah bisa menerima. Ay natilahaw sa diri pengaolo mekel. Isi taonon di padu-padu dope bake. Alani ahas ono kunai dampak pengharapan kita kekristenan kita adalah bahwa kita akan menjalani kematian. Tetapi bukan kematian akhir dari segala-galanya. Tetapi kematian adalah pintu gerbang menuju kehidupan yang kekal. Dang nagabi anggap remeh hita, dang nagabi suparduli hita, mula kay nababali na katumatang sunasida, alay di palau. Imas na kunay di palau si Petrus do, asa boha, asa boy, marsinggang si Petrus, martangiyang tu bata. Molo di palau pe, dang marungutungut akaina nababalui. Dang Peter manarita nasida. Tetapi mereka menerima. Juga hita raisi, dia lupa di tahun di Palau iba ngasongonon. Pasti dokonotai, tetapi mereka terima. Menjalani semuanya sesuai dengan prosesnya. Hati pedang siat uto nasida, alai mereka terima. Jala sono kunai dung marsinggang si Petrus martangiang ibana. Dokdo Tabita hehe maho bangkitlah. Di epistel tanakingan martangiang si Elia tu dapat paula maho sadida danakon. Teologi kematian bahwa ketika seseorang meninggal maka nyawanya kembali kepada Tuhan. Anggo daging tai mulak maibana gabe tan. Jalan sono kunai gabe mulak mangolo. Mangolo si Tabita jala dibuan ibana dipatuduhon ibana. Jala sude sono kunai marlas ni roha. Kalau remaja kemarin PHD-nya, PA-nya yaitu tentang putri Yairus itu ridoko jesdo dong dipahehe boru di pangolu ibana idokdo lehon ibana mangan. Karena apa? Manusia yang hidup pasti dia butuh makan. Persea halak tu dewata. Tang didoko persea halak tu si Petrus. Tang persea halak tu si Elia. Tetapi percaya kepada Tuhan. Karena apa? Tuhan yang menyembuhkan itu melalui Petrus. Kurian itu atas Kristus ahaduna nang dohonona tu hita di bagasa partikiatan wang molo dokon ima mingguta minggu jubilate minggu marolo polop kude batama sadok tanoon. Hata jubilate dari kata Yobel itu 50, artinya tahun ke-50, tahun kebebasan, tahun pembebasan, molo aka utang sudah salose, mulak tunapunasa hian, artinya akan ada sukacita, tanah yang di marjubilate nerokona, ima marjubilem di lokodosi, ima gabe mulak tanoi sonang sumuang, tu keadaan semula karena dia tidak diusahakan. Dia istirahat. Tidak dari si marolopolop tu debata masa doktan on. Buhado hita di bagasa gul meningoluta tarlu mobi molo tadokon waing naing mangadopi lau patupah pertandingan ima parheheon ni paropuak kita.
Bohado hita marolopolop di bagasang uluta. Bohado hita marlas ni roa mamuji de bata. Tona nakiyani marolopolop hita alaniaha boy hita persidohot. Yaka pertandingan. Boy hita para dehon dirita lama dohoti pertandingan ini. Alenai unang gabi marungutu. Unang gabi marsoal hita marsugot holan alan i. Apalagi molo penjurian idokon ikodokonota do keputusan dewan juri mutlak tidak dapat diganggu gugat. Alaniaha berusaha do juri ima seobjektif mungkin. Sido hita di bagasa gulmi ngoluta nang didokon marolopolop marlas ni roha hita. Marolopolop marsurak-surak tu debata martobak-tobak kita molandok kita martumban nona kaparupuan. Didokon nai martumba kita sambil manortor kita na marlapatan marlas ni roha hita apalagi mola kalansian non nado na martumbai iluas debata ilio debata dope go tu hamu alai unang gabis teresatong iko marolopolop las ni roa do hita na padua di dok di bagasa partikiatan wang ima tabita perempuan yang rajin bersedekah yang rajin berbuat baik na dihaholongi sude donganna ido tujuan ni parheheon ni paropuan. Bohado paropuan HKBP Bincarong semakin terpanggil untuk melakukan perbuatan baik. Koi patu hari Sabtu haduan imana dokonna sude biaya iparubara di sektor paunang atong paksaw kamu na sektor tong laumar nga leon unang ipaksay halak ololas rohana ileon ijalo olo dangawin na bah kapalapalay ma ikom marolopolop ikom marasiroa dan kita semakin terpanggil untuk berbuat baik. Tabita dia memakai talentanya dengan sebaik-baiknya untuk membangun persekutuan gereja itu, persekutuan mereka. Iko pakyota do idu banagabe sa idoko di bagasa nguluta molo adong talentata parsidohot tita diaka kepengurusan seksi-seksi sesuai dengan talentata. Jala ulah humay sielas ni roham. Kalau tadi konwang kebetulan sedang dibicarakan di renungan YouTube HKBP Bincarong dan gabi YouTube ni Padita Pajaita ni dan YouTube pada Padita Beni alai ikodokonotar YouTube HKBP Bincarong dan itu dikoordinir ikodokonotado ima renungan harian ima Dewan Marturia seksi musik seksi setting ikut terlibat di sini. Anda diberikan talenta. Idoko kalak donato hari sadai ke sermon ang paditanami. Marede amang alay pals gabirwa edenina. Prokantor ada. Pemain musik ada. Multimedia kita ada. Mari bersama-sama untuk memperbaiki untuk kemuliaan Tuhan. Unang gabi hata halakatong. Tabodo niyan edey alay. Pals na mga edihon unang inat tongan. Keberengota do kesatuan HKBP Bincarong, kesehatian HKBP Bincarong. Ido na nang sipatuduhonota nang tutik-kitik na mangyut. Layani Tuhan dengan talentamu, dengan sukacita. Songon na penatupa ni Tabita. Napatuluhon di dokdo ima aka ina na mabalui.
ingot dona denggan nabi nain ni si Tabita. Mereka ingat hal-hal yang baik. Mereka bangga merasakan bantuan daripada Tabita. Dan mereka menjadi saksi kebaikan daripada Tabita. Hidup banagabi di dok ede, koda, ya kaparupuan, kori parupuan, ima, di jodoh hamuna gabi saksi ni Kristusi. Nang makilalahon songo dia pangatoyon ni debata di tonga-tonga ni gulmin ni ngolumuna. Dengan ekonomi yang mungkin, pas-pasan yang mungkin dikatakan dia berkekurangan, tetapi perempuan-perempuan HKBP Bincarung mampu memakai itu untuk kebahagiaan keluarga, untuk kemuliaan nama Tuhan. Iko marolopolop, iko marlas ni roha hita di bagasan, partikiatan waing, naparpudi domu tu topik ni mingguta, kuasa Tuhan yang menghidupkan. Anda sakit, Anda menderita, Anda rugi, datang kepada Tuhan, serahkan kepada Tuhan. Minta pertolongan dari Tuhan. Babua tu dongamu asa dohot, dongamu manangnya koko. Ay molulam gutorop palak manangnya kok kita, sonar kunay Tuhan ipe, sonar kunay lam ditangihon, akka pangiduan, elek-elekta. Tang pola mailay hita madokon, tudongat tu situata, amang tangyak ko juaw, marsahi ta hurang seha tao. Unang dumate, baru terito dokon, ay dia do parhaladui. Ay dia do paditay na, hapes ay pabuwa. Unang gabi sekolah nama narita, kita di bagasang uluta. Tetapi kita harus bersuka cita memuji Tuhan karena apa? Hidup dan kehidupan kita adalah di tangan Tuhan. Tukdo debata pangoluhok kita. Jala ido na dipatuduhon. Marhiti-hiti hayon ni Tuhan Yesus Kristus. Hita pe paheon na dosian hamatian. Alani marolopolop marlas ni ruwa mahita. Jala debatado mga lehon. Ho sa hanguluan itu ita alani pakema ho sa hanguluan me ima laho pasangapon debata marhiti-hiti aka ulautan na dengan matotong mahita marsiho tu debata dengan iman maka mujizat terjadi. Mujizat ketika kita rasakan maka kita akan semakin percaya dan bersemangat untuk melayani kerajaan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat puji-pujian mariho tutuale Tuhan apalah di bagasan obason ilosodo hami tutuale Tuhan huria maka wincarung marolo polok marlas ni roha kami proto tonga-tonga di bagas corom tarlu mobil Tuhan di bagas sadarion imana nang dipukali Tuhan ima perlombaan pertandingan ima dalam rangka parhehion di parupuan ni huria mali Tuhan asamar hiti-hiti aka para pertandingan li Tuhan nunga mangaradi aka inana mili Tuhan di tonga-tonga ni aka gulmin ingolun nasida dapat matikin li Tuhan nasida bertanding dinilai li Tuhan jalan naing matutual li Tuhan saluhut nai laho manabai las ni roha di tonga-tonga ni aka parsauran nami gabi marulo polo pami mamuji pasap war Muhammad Tuhan ala nunga di loso hami marhiti-hiti aka talenta siloli homu di hami gabi boy hami Tuhan persido tarlumobi aka parupuan ni huria mali Tuhan lau madohoti mengikuti aka kegiatan-kegiatan ni walaupun petutuali Tuhan torop benang aka parupuan Tuhan nasubodo petutuali Tuhan dohot nasida li Tuhan diaka pertandingan perlombaan ala niaka na kurang komunikasi ala niaka na kurang partikian li Tuhan ala posdoronam li Tuhan sudia aka parupuan ni huriam aka wincarung totong di bagasa las ni roha manangyak mendukung sudia aka kegiatan jalan lampas sadahon roha nami matutuali Tuhan di tonga-tonga ni huriam laho makobasi aka ulah di tonga-tonga ni huriam para rato karaja marhiti-hiti kegiatan-kegiatan niaka parupuan nalam dengga di tonga-tonga ni bagas corom di tonga-tonga niaka paredia pungwakor nang di tonga-tonga niaka pakubasion seksi-seksi tarlumo bitutuale Tuhan marhiti-hiti hina dengga
denggan niya kapakobuasion niya kaparupo di tonga-tonga niya kabagas gabi marulopolop sa dok keluarga ali Tuhan. Asiroha mali Tuhan nang apala di bagasan o basope Tuhan paston namin ali Tuhan nang keluarga besar si majutak borusian ni partutu ali Tuhan na tongon ali Tuhan marhabot ni roa di parsirangor rabdot ina di tonga-tonga ni ngoluna sida. Asiroha mali Tuhan homatong ali Tuhan na mga puli na sida homali Tuhan na margogon na sida lau mga dopo sudi akan na masa persirangan hamatian unang gabi talu ha porsyon na sida alan niya kaparsirang kamatian alailam totong alituan na sida marsigatong tuho ay boto hami Tuhan huapo si hami dada portibon inganan na hot di hami alay surga sonangan ng punaradem do Tuhan jalay ko jalon na marhiti-hiti iko boluson nami hamatian ni Tuhan asa paheom hami Tuhan uluan na manotong asi maruham Tuhan nang pala di bagasan na bason tuwa banun namin Tuhan nang akaruas ni Huriam na di bagasan akaparsahiton manang proses penyembuhan oleh Tuhan ima huwag kami tutuwa oleh Tuhan nang secara khusus ima beti Raja Guguk sosoli Tuhan nang amanami si Tua Antoni si Majutak amanami TP Pasaribu sosoli Tuhan nang Owen tabun oleh Tuhan lasong oleh Tuhan nang akaruas ni Huriam oleh Tuhan na subuh targuarhami oleh Tuhan apalagi di bagasan o bason sosong oleh Tuhan nang inanami oleh Tuhan ima opung Edwin borsi marak oleh Tuhan tuar paston nami asa hotong oleh Tuhan nama dongani na sida disude aka perubatan disude aka terapi do homa nama masu aka nama jama na sida pasu-pasu pangano sinumon gawi parhitiam oleh Tuhan lamang aleo pasu-pasu amalumon hai pasu di bagasak gurmin ingulu nami jala homa tong oleh Tuhan na totongan oleh Tuhan di jona sida marsigatung na sida marsioto adopamu homa nama nogu-nogu mangiring-iring sadok pa perdalin ngolu na sida asiroham oleh Tuhan uwak kami do Tuhan nang akya nakon nami tu tarlumobi di bagasan aka persekolah na persejarah na dong selesai oleh Tuhan na sida di masa liburan oleh Tuhan nang dapaton na sida aka persejarah na sida persekolah na sida manang pilih Tuhan aka ujian-ujian akhir semester oleh Tuhan tuar paston nami aka nakon nami asoma Tuhan oleh Tuhan nama dongani ho nama masu-masu ho nama ngaleon habisoka pistaran uka pali Tuhan paringotan na sida di aka persejarah na sida asa boy mangisi aka uji-ujian na sida jala boy Tuhan berhasil na sida nang tutik-tik na mangiut boy tutu oleh Tuhan nang akan nakon huriam oleh Tuhan nang lulus oleh Tuhan di tingkat SMU nang melanjut oleh Tuhan na sida ho mana patongot-tongoton nang aka perguruan tinggi na hobar tu aka sita-sita nirwana sida pasu-pasu aka ulaw ni aka natoras asutong oleh Tuhan marhiti-hiti aka ulaw na sida na dinggan boy parmudumuduan ang aka iya nakon keluarga oleh Tuhan asiroham oleh Tuhan nang ulaw di tonga-tongan ni huriam HKBP di wilayah ono oleh Tuhan nang patupaon sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP oleh Tuhan di Yogyakarta ho mana patirun aka parani sude aka uluan ni huria bendahara para tahun oleh Tuhan lama dapoton aka inganan ya oleh Tuhan asa sonang suaribu-ribuan mardala salutna ima sosialisasi oleh Tuhan jala makir pamit itu oleh Tuhan lam tudenggan oleh Tuhan nang pengelolaan keuangan di tonga-tonga ni huriam HKBP di Sadok Portibion asiroham oleh Tuhan nang kegiatan-kegiatan parupuan oleh Tuhan marhiti-hiti parheyon omat oleh Tuhan na mangula di bagasar rohanami gan umar sada-sada pada oleh Tuhan nang aka parmara songgo-songgo siak kami luas sami di bagasan haipason di bagasar lasni roha lau patulus sesude aka kegiatan-kegiatan pertandingan perlombaan tau puji-puji aka sangapu di guarmu ma marlas ni rohami oleh Tuhan lahu majalo nang aka hasil aka nahu patupahami pertandingan atong sadi omad daging doto dinami mangasan guarnak mutuan Yesus Tuhan na martangia kami tuho amin maredehita las tepasat mapeliatam
batang yak kumapiliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banogijang. Odo haruan isaluhut silalun na denggan. Dot nasa ulibasan na maulihutos. Upasata masyanan nilom mituhami. Pilihan nami tuho. Sa jalom magabe uap na usdi jolom. Pasu-pasu majalar ramoti. Aso para siya ka pilihan non. Pati bulon na rajom dito nga tongan uriam dot deportivion. Buhay maruhanay marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gorang ni silolom mituhami. Asalam girgirhay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristuan nami. Amen. Na di banogijang sa pinarbadia maguarmo sa Roma harajonmo sa sot malom ni ruham di banotongon sona di banogijang leon matuhami sa ron hanguluan siya pari sa madosa nami son panisan nami di dosa nungan namardo sa tuhami unak kami tugan pangjunan palumahami siyan pangago. Dami jalang pasu-pasu ya Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata maho na tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata maho na tuho. Jala di pasorhom madamena tutodim. Amen. Oras madita salutna selamat hari Minggu Tuhan Yesus memberkati langsung ima alau dutatama ima kegiatan perlomba pertandingan di perhehion ni parupuan ni huriata alani upasatama tu panitia lahu mengaturhon aka partikian oras madita salutna. Cek satu. Tes. Horas mari kita saluhutna. Selamat